Каҫал тӑрӑхӗнче кӗрленӗ уявра вара хамӑр республикӑри район-хуларан кӑна мар, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ сумлӑ хӑнасем те пулса курчӗҫ. Алиса Александрова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Комсомольски районӗнче уяв кӑҫалхипе ҫитмӗлмӗш хут иртрӗ. Савӑк кӑмӑлпа, юрӑ-ташӑпа чи малтанах Акатуй хӑнисене уҫланкӑра ача-пӑча пултарулӑх ушкӑнӗ кӗтсе илчӗ. Хӑйсемпе пӗрле ташӑ картине чӗнчӗҫ. Пуян программӑна кашнин кӑмӑлне тупма пӗлес тесе хатӗрленӗ. Ял тӑрӑхӗсем хӑйсен килкартийӗсенче хисеп туса кӗтсе илчӗҫ. Хуҫисем тарават, юрӑ-кӗвӗпе туслӑ, Сӗтелӗсем ӗҫме-ҫимепе йӑтӑнса тӑраҫҫӗ. Чӑваш хӗрарӑмӗн мӗн пур ӗҫри ӑсталӑхӗ, илеме курма, хаклама пӗлни, пӳрт-ҫурта хӑтлӑхпа капӑрлӑх кӳрсе кил вучахне упрани кунта та сӑнарланнӑ. Кӗтне тӑрӑхӗнчи ялсенче пурӑнакан маҫтӑрсен, ӳнерҫӗсен, йывӑҫран тӗрлӗ кӗлетке касса кӑларакан ӗҫӗсен куравӗнчен тӗлӗнмесӗр, кашни япалине тытса пӑхса паллашмасӑр иртме ҫук. Сцена ҫинче Кунӗпех вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем вырӑсла, чӑвашла, тутарла юрласа ташларӗҫ. Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Козлова тӑван тӑрӑхне хӑй ертсе пыракан уяв ансамблӗпе килсе ҫитнӗ. Вӗсене те каҫалсем хапӑл пулчӗҫ. Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунисене сума суса Районта пурӑнакансем ҫав вӑхӑтри асаплӑ тапхӑра сӑнарласа пачӗҫ. Чуна ҫӳҫентерекен, хумхантаракан хӑйне евӗрлӗ пысӑках мар постановка. Акатуй ӗҫпе юрӑ тата спорт уявӗ шутланать. Ӑмӑртусем те яланхилле хӗрӳ иртрӗҫ. Пӗрене ҫинче михӗсемпе тупӑшасси, алӑ вӑйӗ виҫесси, кире пуканӗ йӑтасси, ирӗклӗ майпа кӗрешесси. Ача-пӑча вӑхӑтне усӑллӑ та хаваслӑ ирттерессине те шута илнӗ программӑра. Районти пулӑ шӳрпи фестивалӗ, сунарҫӑсен, юланутҫӑсен ӑмӑртӑвӗ, робототехника, ҫар техникин куравӗ те кӑсӑклӑ пулчӗ пухӑннисемшӗн. Ял ӗҫченне мухтасси, чысласси, пархатарлӑ ӗҫӗшӗн тав тӑвасси Акатуй уявӗн пӗлтерӗшлӗ пайӗ. Районти хуҫалӑхсенчи маттур специалистсене тӗрлӗ шайри наградӑпа хавхалантарчӗҫ. Комсомольски районӗн хисеплӗ ҫынни ята кӑҫал Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Петр Краснова тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ фонд ертӳҫин ҫумне Салехард хулинче ӗҫлесе пурӑнакан Геннадий Шурбина пама йышӑннӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш автономи облаҫӗн ҫӗршывлӑх медалӗпе те чысларӗҫ каҫалсене. Хам ҫак уява ирттерме, хатӗрленме пулӑшнӑшӑн вӗсене пурне те чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатӑп. Пӗрле ӗҫлесен пирӗн пулать. Экономика та ҫӗкленет, туризм та развиваться Ҫак вырӑна эпир суйласа илтӗмӗр пӗрле халӑхпа йышӑнса. Пурне те килӗшрӗ. Малашне те ҫакна аталантарса пырасчӗ. Чӑваш халӑхӗ ҫӳлтен ҫӳле ҫӗкленсе пытӑр. Элӗксем те ырми-канми ӗҫрен кӑшт пушанса уява пуҫтарӑнчӗҫ. Акатуйра юрӑ-ташӑ, вӑйӑ-кулӑ пӗр саманта та лӑпланмарӗ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем те чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине упраса пурӑнаҫҫӗ. Несӗлӗсенчен юлнӑ кил-тӗрӗшри япаласене, Ӗҫ хатӗрӗсене хальхинче те хӑнасене кӑтартас тенӗ. 65-мӗш хут иртнӗ Акатуя асра юлмалла ирттерес тесе тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев, Николай Семенов.